Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Nelly, a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, nagtalekak iti nobiok a ni Cornelio, ngem sinikugannak laeng sanak pinanawan. Kunak no awanen ti agayat kaniak iti napudno gapu iti napagtengko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Nelly ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Pangngaasim, Cornelio, dinak koma panawan. Masikogakon, ket kasapulandaka iti agbalin nga anakta. Maasianka koma kadakami. Pasensiakan, Nelly. Ngem, dika ay-ayaten. Naamirisko a ni gayam Lisa a sigud a kaayan-ayatko ti pudno nga ay-ayatek. Dika agdanag. Suportaak ti agbalinto nga anakta. Nelly. Awan bainmo, Cornelio. Sige. Ket dikan agpakpakita kaniak. Gapu ta pulos a dikanto yam-ammo iti anakko. Awan mabalinko no kasta ti kayatmo. Sige, mapanakon, Nelly. An-annadam koma ta bagim para iti agbalinto nga anakmo. Sapay la koma ta dimonto met marikna ti sakit nga impariknam kaniak. Tatang! Ayanyo? Tatang! Addaak ditoy silidko. Umayka ditoy. Ay. Tatang, kimmaron sa met ti asmayo. Wen ngarud, anakko. Unay metten ti kastoy. Tatang, agimbagkayo koma met, a. Apay nga agsangitka metten? Ay, pasensiakan a no managsaksakitak. Sa ket, agmaymaysaka pay nga anakmi iti daydi nanangmo a mangas-asikaso kaniak. Saan a dayta ti pagsangitak, Tatang. Apay ngarud, anakko? Adda metten nga agsangitka. Pakawanennak koma, Tatang. Ngem nailaw-anak. Aha. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Pakawanennak, Tatang. Gapu ta ammok a maibabain ti pamiliatayo gapu kaniak. Masikogak. Ket binaybay-annakon ti lalaki a nakasikog kaniak. Ania? Ti awanan bain. Ti awanan bain. Huston, Tatang. Saankayon nga agunget. Kumaro laeng ti sakityo. Unay metten ti nagbambanagam, anakko. Ngem, ania ngay ngarud? Sapay koma ta agimbagakon tapno adda kaduam a mangpadakkel iti anakmonto. Wen, Tatang. Sapay la koma ta agimbagka. Ay, nagadu metten ti mainnawan. Hoy, Nelly, apay a nakaul-ulimekka dita? Dinak lattan ikaskaso, Natalie. Adda la ngamin pampanunotek. Siguradoka? Wen, agtrabahota lattan. Amangan no agunget manen ni Sir Timothy. Ay wen, amangan no kayatmo ti sumurot inton rabii. Kasangay ngamin ni EJ. Sige man ngarud. Kayatko met ti agrelax. Wen a, agrelaxtayo met. Happy birthday, EJ. Agyamanak, Nelly. Agyamanak ta dimmar-aykayo ita. Naragsakak gapu ta kaduakayo a gagayyemko ita nga espesyal nga aldaw iti biagko. Agyamankami no kasta. Danggayandaka ita nga agselebrar. Umaykayo ngarud. Idiaytayo a banda. Adda idiay dagiti dadduma a babarkadatayo. Maikawaak sa a makakita kenka, a. Timtimtimam lattan ti arak, Nelly. EJ, apay ngata a napasamak kaniak ti kastoy? Ania ngata ti nagbasolak? Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Dika maawatan. Agmaymaysaak nga anak. Ngem ita, agmaymaysaak met a mangaywan iti managsaksakiten nga ama. Ha? Apay, Nelly? Agsangitka metten. Ania kadi a talaga ti parikut? Ay, wen gayam. Apay a dimo inkuyog ti kaayan-ayatmo? Awanen ti kaayan-ayatko. Gapu ta tinallikudannakon. Dinak kano naay-ayaten. Maawatakon no apay a kastaka ita. Sige laeng, isangitmo ti marikriknam. Addaak laeng ditoy a dumngeg kenka. Agyamanak. Pasensiakan. Saan a rumbeng nga dadaelek ti kinaragsakmo ita nga aldaw. Ngem ipeksak ti marikriknak, ta bareng malag-ananak. Agsalsala da Nelly ken EJ. A rumbeng koma a siak ita ti kasala ni EJ. Saan ket a dayta a babai, Auntie Vina. Agimonkan sa met, Natalie, iha. Ngem dika agdanag. Sigurado nga isublatnakanto met nga isala ti anakko inton madamdama. Hello, Mami. Yam-ammok kadakayo ni Nelly. Maysa kadagiti nasinged a pagayamko. Naragsak a panagam-ammota, iha. Kastaak met kadakayo, madam. Umayka, Nelly. Ituloyta ti agsala. Sige. Sige laeng, iho. Rumbeng nga isalam amin dagiti gagayyemmo, ha? Wen, Mami. No saanakto pay a nabannog. Umayka, Nelly. Umayka manganen, anakko. Nakalutoakon. Tatang, apay a dakayo ti nagluto? Amangan no mabignatkayo. Ay, naimbaganakon. Isu pay met a maitulongko kenka, a. Nasayaat ngarud no kasta, Tatang. Maragsakanak, ta mayaten ti riknayo. Agyamantayo ken ni Apo Dios, anakko. Awan imposible kenkuana. Wen, Tatang. Ket ita ta naimbaganakon, tulonganka metten a mangged para iti agbalinto nga apokok. Agyamanak, Tatang. Agyamanak, ta dakayo ti impaay ti Apo a nagbalin nga amak. Dikanto pulos baybay-an, anakko. Tulonganka agingga a kabaelak. Ngem dikay koma unay. Ta ammok, nakapsuten ti bagiyo nga agtrabaho. Dika kadi madanagan. Kabaelak pay met ket ti mangged. Kabaelak pay nga annadan ti bagik. Apay kadi nga inawisnak ditoy igid ti baybay, EJ? Ammom kadi a daytoy a lugar ti paboritok? Nangruna no adda parikutko? Ammok dayta, Nelly. Ket kayatko nga ipukkawmo ita ditoy ti linaon ti barukongmo. EJ, pangngaasim. Apay kadi nga ar-aramidem ti kastoy? Gapu ta ammok nga adda dimo mayebkas a sakit dita barukongmo. Addaak ditoy tapno dumngeg kenka. Adda dagiti dalluyon tapno yanudda dagiti sakit a marikriknam. Pudno ti kinunam, EJ. Talaga a nagdagsen ti barukongko. Pilpilitak laeng ti agbalin a natibker. Ngem kasla diak kabaelan. Pampanunotek no kasanonto ti agbalin a biagmi iti anakko. Nelly. Diak ammo no anianto ti ibagak iti agbalin nga anakko. No damagenna no sadino ti ayan ti amana. No ibagak nga iresponsable ti amana, maawatannanto ngata ti ipalawagko kenkuana? Maririb-okanak, EJ. Nelly, diak nagbaliw a pulos. Saan a nagbaliw ti sigud a panagayatko kenka. Isambutta kano nga ugasan dagitoy, ta aramaten dagiti ag-cater idiay kabangibang nga ili, Natalie. Ammok, saanen a masapul nga ibagam kaniak. Aramidem ketdin ti trabahom. Ha? Dikan agmulagat a kasta. Kasla mata ti nuang dagita matam gapu iti kadadakkelda. Garanggandiang. Ne? Ania kadi ti parikutmo, Natalie? Damagem pay laeng, garanggandiang. Ammokon nga uray masikogkan gapu iti kinagaranggandiangmo, paginteresam pay laeng ni EJ ket ammom la ngaruden nga agustoak kenkuana. Pangngaasim, Natalie. Saan koma a ditoy ti pagsaritaanta maipapan iti dayta. Awan kinapudno dagita nga ipabpabasolmo kaniak. Nakaorderakon iti kanenta, Nelly. Agyamanak ta pinatgam ti awisko a ditoyta nga ag-lunch. Gapu ta adda ibagak kenka, EJ. Ania dayta? Adda kadi basolko kenka a diak ammo? Awan. Ngem adda gayam masaksaktan no umas-asidegka kaniak. Ania? Asino dayta a tao? Ken maysa, awan gapuna a masaktan no bilang man. Diak kayat ti gulo, EJ. Waiter. Isu a nasaysayaat laengen no liklikannakon. Nagulo unayen ti panunotko gapu iti kasasaadko. Isu a diak kayat nga adda pay mainayon a pampanunotek. Ay-ayatenka, Nelly. Ket diak maaramid ti ibagbagam. Mariknak a napudnoka kaniak. Ngem diak kayat a siak ti makagapu tapno ublagendaka. Saanak a maikari kenka gapu ta masikogak a balasang. Saanda a rikna ti riknak tapno isuroda no asino ti rumbeng nga ayatek. Natan-ok ti panagayatmo, EJ. Nabannogakon, Tatang. Ay ket, mangalakan a iti bakasionmo, anakko. Aginanakan ta medio dakkelen ti sikogmo. Tatang. Agsangitka manen, anakko. Aklonek a nagbiddutak iti lalaki a nangitalkak iti ayatko idi. Ngem apay a babalawendak unay dagiti tao a dida met ammo no ania ti pudno a napasamak? Awan kadi ti gundaway nga ilintegko ti nagbiddutak? Agkammalitayo amin, anakko. Ket dagita a kammali ti pakasursuroantayo nga agbalin a natibker ken agbalin a leksion kadatayo no ammotayo ti agamiris. Baybay-am latta dagiti agsao-sao dita kontra kenka. Sika ti makaam-ammo dita bagim, anakko. Agyamanak, Tatang. Ta addakayo latta a mangpatpatibker kaniak. Addakayo a mangsarsaranay kaniak. Agyamanak, Nelly. Agyamanak gapu ta inaklonmon ti panagayatko. Ikarik, ad-adda pay nga ayatenka ita. Dinakto ngata met lukuan a kas iti sigud a kaayan-ayatko. Dinto mapasamak dayta, gapu ta ay-ayatenka unay. Sapay la koma ngarud ta dinakto panawan. Ken sapay la koma ta tungpalem amin a karim. Nangruna ti karim nga ipategmonto ti anakko. Namnamaem dayta, Nelly. Anak, saanak met ket a kumontra iti relasionyo ken ni EJ. Ngem saanto ngata a maulit ti napasamak kenka? Saan met siguro, Tatang. Ta mariknak ket napudno ni EJ kaniak. Inkarina nga ipategnanto ti anakko a kas pudpudno nga anakna. Nasayaat a ngarud no kasta, tapno saanto met a nakakaasi ti apokok. Ne, siakon ti mapan mangkita, Tatang. Nasayaat met ta sika ti nanglukat, babai. Naammoakon nga adda relasionyo iti anakko. Ket daytoy ti maibagak kenka. Saanka a kayat a para iti anakko. Ma'am Vina, pasensiakayon no kas kaniak ti napili ti anakyo nga inayat. Ngem ammo ti Dios, napudno ti panagayatko iti anakyo. Adaywam ti anakko. Dimo aramiden ni EJ a para takop iti lusok ti sabali. Diyo met koma insultuen ti anakko, kabsat. Dina met nagayatan ti kastoy a nagbanaganna. Agraraman ketdi dayta anakmo, a. Ti pay anakko met ti napilina a ginargari. Madam, iti kanito nga adda dakes a mapasamak iti anakko, agsungbatkayo kaniak. Awan bibiangko iti anakmo a garanggandiang. Pumanawkan, sakbay a makaaramidak iti saan a nasayaat. Pangaasim, Nelly. Dimo koma waswasen ti ayan-ayatta. Kabaelak nga ilaban ken ni Mama ti relasionta. Ngem diak kayat a siak ti pakaigapuan ti diyo pagkinnaawatan nga agina. Isu a waswasenta laengen ti relasionta tapno awanen ti parikut. Diak kayat. Patiek a maawatannanto met laeng ti amin. Ngem amangan no dakdakes ti mapasamak no dita agtungpal iti pagayatan ti inam. Ay, naggapuam kadi, anakko? Apay a simmangpetka nga agsangsangit ngay? Nakiwinnaswasakon ken ni EJ, Tatang. Diak kayat a siak ti pakaigapuan ti dida pagkinnaawatan nga agina. Maasianak la unay kenka, anakko. Ngem nasaysayaaten ti kastoy. Ngem ti ad-adda a masakitanka no kasdiay nga insultuennaka ti ina ni EJ. No dakayo a talaga ti agkagasat, dakayonto latta, anakko. Ti nasayaat nga aramidem ita, patibkerem ti pakinakemmo. Ket patiek nga addanto met laeng napintas a gasat a para kenka, anakko. Nakiwinnaswasak ken ni EJ, Mr. Lonely, gapu ta diak kayat a siak ti mitsa ti susikda nga agina. Ngem saan a nagsardeng ni EJ nga immay idiay balay tapno makisinnublian kaniak. Ngem no ita, diak pay la inawat ti panagsublina, ta amkek nga amangan no ad-adda laeng a riribuk ti mapasamak. Ngem ita, sumaysayaat metten ti pannakilangen ti ina ni EJ kaniak. Ala kastan, ket agyamanak. Toy pagayammo, Nelly. Nelly, pagayamko, dumteng latta ti pannubok iti relasion dagiti agpimpinnateg. Ngem no natibkerkayo a mangsaranget, saan a basta marakrak daytoy. Ala, sapay la koma, ta agtultuloy a sumayaat ti panaglalangenyo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Nelly, a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.